السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا نلعب Evil Within، لعبة خيالية لكن الشيء الوسخ وش. طبعا ال save automatic مو بنفس Resident Evil، ترجع من جديد. وش ذي البنت الميتة والله الشخص الميت؟ ناخذ ال experience. وجع وش ذا؟ Yes. أرجوك اتركني. وش ذا؟ اخ انحشرت. وش تبين؟ الله ياخذك، ابي اطلع من هنا. وش ذا العلة؟ حلو، وش تسوي؟ قوية هذه. Chapter 4. وش السالفة؟ اها انزل هنا، انزل. اوه غبي. What is it with you? حلو. وش هاي كحول ولا وش؟ وش ذا بعد؟ بس يا الزطاطة. ايش عنده بعد هذي؟ One touch one kill. You can reduce the difficulty at any time. Option menu. ايه وجع. هاي ما انكسر يعني اللي شال الفانوس هذا. حلو. Next chapter. Chapter 5. أنا ما أعرف كم عدد الشابترات اللي في اللعبة. Seems someone wants me hospitalized. He is watching. We cannot leave. وجع. هاي كلها يتخيل. اللعبة مزعجة الصراحة. شت حيوان. انقلع الله ياخذك. ما مات يعني؟ ابي ارجع للمستشفى. اعطوني اكسبيرينس اكثر. وش هاي تعذيب؟ ناس فاضية. الحمام لازم تكون فيه بلاوي. حلو. Looks like I have to get down. No, I will not go down. الجن. تشاكي. ليش انا مسكر؟ اوه حلو. حلو. هني اظن دخلت خلاص، ما راح. هني ممنوع. ايوه حلو، اعطونا اياه. وش ذا؟ Journal of 2005. اوه، حدقة المارية afternoon shot by. يلا نرجع المستشفى. ايش عندك انه حرام؟ Necessary for me, my ass. It's been a while since your last visit. اوف، 6000، 3000، 5000. Investigation تحقيق. أول كنت مختفي، الحين رجعت شلون ما تدري. صورة شخص غريب. اخرس. ولا شيء. Out of ammo? حرقه. الحقير ما أعطاني شيء. أها. This key card belonging to one of the hospital staff. نقول فيها بلاد، مو مشكلة. الخلاء. شو السالفة؟ الخسيس. وش ذا المحرك؟ ليش الصورة تغيرت؟ شو المسخرة هذي؟ وش ذا؟ حلو. العقل، القلب، العين فوق. Assimilation of subject's consciousness. Initial symptoms, sharp pain in brainstem centered on insertion point, followed by gradual onset of hemorrhaging as capillaries dilate. Over time, degradation of the ego generates strong suicidal tendencies. They lose who they are and become clay, completely reshapable in my image. But not me. Something keeps me from staying completely within. لحظة، هناك شو اخترنا؟ اوه شت، صح لازم اختار شيء ثاني. هو المعروف كذي او غبي. هذا أول مرة أجي هنا. He lies unto his own son. شفت الثقوب؟ هذا يكون الأول. بقى الثاني هذا. رجع. شو الباب هذا؟ اوه حلو، ابي اكثر واكثر. وش ذا البنت؟ او الولد. جوزيف. Thank God you're okay. I don't know what I am, but it's definitely not okay. You brought me here? Jesus, what happened? My head feels like... Do you hear that? We need to get out of here. لا. Can you move? Yeah, I... Joseph. خله يولي. ايه I've still got a little fight left in me. Let's get out of here fast. الله ياخذك. حلو. حلو، بعد متسلح انت. تعال ايه. Keep your eyes peeled. Oh shit. اهرب. اعطانا شيء. Maybe. Give me the ammo. ليش؟ حيوان. لحظة لحظة. لا لا، ايوه، لا، احنا هنا. وش هذا؟ This looks pretty sophisticated. Why would they put a bomb like this? Do you think we can get past it? Stand back. Let me see if I can disarm it. انه بيعطلها. كابتن ماجد، الله يا كابتن ماجد. ايه What is it with the sound? I thought it was something electronic. ألبرت ويسكر. Joseph, after Connolly, I thought... I don't know what came over me. I haven't been feeling well, but... Look, let's just get out of here. There's something wrong with this place. Yeah. I'm fine. No need to worry. حمامات. المستشفى. I knew it. You should find this useful. ملقوفة. This way, please. أرجع لك بعدين إن شاء الله. حلو، بنوقف هنا. مع السلامة.